fi kitabih al-hikam, hikmah yang ke-212. Qala radhiyallahu anhu, la yazidu fi izzihi iqbalu man aqbala alaih, wa la yanqusu min izzihi idbaru man adbara anhu. Tidaklah menambahkan pada kemuliaan Allah ketaatan orang yang taat kepadanya, dan tidaklah mengurangkan pada kemuliaan Allah berpalingnya orang-orang yang berpaling daripadanya. Kata-kata hikmah ini, saya ulang sekali lagi, tidaklah menambah pada kemuliaan Allah ketaatan orang yang taat kepadanya, dan tiada mengurangkan pada kemuliaan Allah berpalingnya orang-orang yang berpaling. Kata-kata hikmah ini dipetik daripada firman Allah Subhanahu wa taala, "Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin." Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Aku tidak menginginkan daripada hamba-Ku rezeki, dan aku tidak memerlukan daripada mereka makanan. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala yang Maha memberi rezeki dan Maha memberi makan." Allah juga berfirman dalam Al-Quran, "Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid." Wahai sekalian manusia, kamu semua fakir kepada Allah, dan Allah yang Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Terkadang seorang bertanya, adakah Allah mengambil manfaat daripada hambanya dengan ketaatan si hamba? Adakah akan terjejas keagungan Allah bila hamba tidak taat kepadanya? Bila hamba berbuat taat, adakah Allah mengambil benefit daripada si hamba? Jika tidak, kenapa Allah Subhanahu wa taala suruh si hamba berbuat taat? Jika tidak, kenapa hamba bila tidak berbuat taat dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau Allah tidak mengambil manfaat daripada si hamba, untuk apa suruh hamba berbuat taat dan menghukum kepada hamba kalau tidak berbuat taat? Di dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala salah satu sifatnya adalah yang Maha Kaya dan Maha berdiri di atas sendiri. Tidak memerlukan kepada sesiapapun daripada hambanya. Akan tetapi hikmah Allah menjadikan malaikat sebagai pembantu dan Rasul sebagai pesuruh semata-mata untuk kepentingan hamba, bukan kepentingan Allah. Semata-mata untuk kepentingan makhluk yang disuruh, bukan Allah yang menyuruh. Malaikat membantu Allah bukan karena Allah tidak mampu berbuat dengan sendirinya. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala ingin memuliakan malaikat dengan khidmatnya kepada Allah. Kerana malaikat ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dan beribadah kepada Allah, malaikat bersyukur kepada Allah karena dicipta, karena diberi ruang untuk khidmat kepada Allah. Jadi yang untung di sini adalah malaikat itu sendiri, bukan Allah mengambil keuntungan. Berbeza dengan makhluk, ketika dipatuhi perintahnya, maka makhluk akan mengambil manfaat. Makhluk ketika dilanggar perintahnya, maka makhluk boleh menjadi orang yang murka dan marah dan kurang darjatnya. Berbeza dengan makhluk, Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kepada ibadah sesiapa yang beribadah, ataupun tidak terjejas keagungannya dengan ingkar dan maksiat serta kekufuran semua makhluknya. Hal ini diceritakan oleh Allah dalam hadits qudsi, "Ya ibadi, la anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala adqa qalbi rajulin minkum ma zada dhalika fi mulki syai'a." Wahai hambaku, kalau semua kamu ini keimanannya seperti orang yang paling mulia
umpamalah keimanan semua makhluk, baik itu manusia atau jin, sama imannya dengan para anbiya. Katanya tidak bertambah kemuliaanku dengan ibadah setinggi itu. Dan kalau kamu semua punya iman seperti Fir'aun, semua makhluk kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada selain Allah Subhanahu wa taala, kata Allah, tak kurang daripada keagunganku sedikit pun. Dengan demikian, ketika seseorang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tiadalah seseorang itu boleh mempersoal seakan-akan dia sudah berjasa kepada Allah. Ada orang yang dia berdoa kepada Allah dan mengatakan kepada Allah, kenapa ya Allah? Kenapa engkau duga saya seperti ini? Kenapa engkau beri saya seperti ini? Kenapa ini terjadi kepada saya? Seakan-akan dengan kata lain dia mengatakan, ya Allah, saya tidak layak dihukum oleh kamu. Dengan kata lain dia mengatakan, ya Allah, saya berhak untuk tidak dihukum oleh engkau. Aku sudah banyak beribadah kepada engkau. Ya Allah, aku sudah banyak beribadah kepada engkau. Kenapa engkau hukum aku seperti ini? Seakan-akan ibadahnya melayakkan dia untuk tidak dihukum. Atau dia mengatakan secara tidak langsung ibadahnya menjadi syarat kepada Allah untuk tidak menguji kepada dia, atau dia merasa berjasa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang dia buat. Di sini dikatakan la tanfa'uhu ta'atu man ata wa la tadurruhu ma'siyatu man asa. Allah itu tidak mengambil benefit daripada ketaatan sesiapa yang taat, dan Allah tidak mendapat mudarat daripada maksiat sesiapa yang bermaksiat. Jadi untuk apa manusia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Untuk manusia. Untuk apa manusia itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala atas larangan-larangan tertentu? Untuk manusia. Tidak diperintah kecuali untuk manusia manfaatnya, tidak dilarang melainkan manfaat juga kembali kepada manusia itu sendiri. Jadi soalan merasa berjasa kepada Allah sehingga tidak mahu dihukum adalah satu kesalahan besar antara kepada seseorang itu kepada Tuhannya. Hikmah yang berikutnya ada 2 minit lagi. Wusuluka ilallahi wusuluka ilal ilmi bihi wa illa fajalla rabbuna an yattasila bihi syai'un au yattasila huwa bi syai'in. Sampainya kamu kepada Allah bermakna sampainya kamu dengan mengenali Allah. Jika tidak, maka Allah Subhanahu wa taala Maha Agung dan Maha Tinggi untuk didekati untuk sampai kepadanya, atau dia sampai kepada sesuatu. Dalam istilah ahli tasawuf ada dikatakan orang ini sampai kepada Allah. Dan bahkan dalam arti bahasa banyak digunakan kalimat-kalimat yang kalau difahami secara literal akan menjadi satu kesalahan besar. Seperti Allah bersama kita. Atau di dalam Al-Quran dikatakan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami Allah lebih dekat dengan urat pada leher mereka. Bila difahami physical bersama, mungkin sebelah kanan, sebelah kiri kot. Atau mungkin di hadapan atau di belakang, namanya bersama. Atau lebih dekat daripada urat yang ada di leher. Maknanya ada di dalam kah? Jadi makna kedekatan, makna kebersamaan, makna sampai kepada Allah tidak boleh difahami secara literal. Karena ia bukan bermaksud untuk difahami secara bahasa. Arti orang sampai kepada Allah artinya orang yang dia kenal begitu dalam kepada Allah. Arti orang bersama dengan Allah adalah orang yang terhibur ketika berzikir dan beribadah kepada Allah. Demikian beberapa makna istilah yang digunakan pakai oleh ahli tasawuf. Kalimat ini saya perlu perincikan lebih terperinci agar supaya lebih mudah difahami pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.